Nyabran tanggal 1 Juni, krama Indonesia mapikeling indik Hari Lahir Pancasila. Asapunika taler sampun kadadosang hari libur nasional olih Presiden Joko Widodo. Magenah ring kantor DPP Barisan Penegak Trisakti Bela Negara utawi Banteng Indonesia Ketut Gunarta ring galah konferensi pers maosang indik nyabran tanggal 1 Juni krama Indonesia mapakeling Hari Pancasila, ring tanggal punika taler kadadosang hari libur nasional olih Presiden Joko Widodo. Dane maosang Pancasila pinaka fundamental bernegara miwah tan sida kaawah malih rajeg kawentenanipun. Manut Gunarta, rauh mangkin pinih banget kaosahang, nanging kawentenan Pancasila nenten prasida kaawah, mawinan sane dados kaawah wantah konstitusi minakadi Undang-Undang Dasar 1905, pasca reformasi sampun ngamedalang amandemen undang-undang. Untuk menyatukan bangsa ini, yang pertama harus dilandasi oleh prinsip kebangsaan, bahwa kita ini bersuku-suku, berbangsa-bangsa adalah satu kesatuan. Maka dari itu, kebangsaanlah yang paling menjadi prinsip utama yang diusulkan oleh Bung Karno. Kemudian, yang kedua, internasionalisme, bahwa kita sebagai sebuah bangsa harus hidup, apa namanya, dengan bangsa-bangsa lain, sehingga bangsa kita juga tidak bisa, apa namanya, membangun nasionalisme yang sempit. Jadi, di sinilah peran masyarakat, peran negara harus benar-benar peduli agar informasi yang nyampe ke masyarakat itu tidak salah gitu. Yang kita kenal hari ini sebagai hoax gitu. Karena hoax ini menurut saya cukup mengkhawatirkan. Maka dari itu, kembali lagi saya sampaikan bahwa ini peran kita semua. Nilai-nilai Pancasila itu harus kembali hidup di tengah-tengah kehidupan masyarakat, dalam kehidupan kita sehari-hari. Indik pakeling Hari Lahir Pancasila, pinaka ormas sane nelebang ajah-ajahan Soekarno, Banteng Indonesia ngaryanang lembaga diskusi miwah kajian Prakarsa Widya Cita. Lembaga puniki ngamongang indik pamargi pabligbagan manut periodik miwah tema-tematik sane karauhin olih narawakyaipun. Saking Jakarta, Ketut Heri miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.